Wid tid i d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil akka i wen-nettawi acu i iḍerrun akka gar l'Ukraine d Rrus. Twalam snat tedwilin yakan akked le professeur Mohamed Ben Haddad, nessaram-d ansi d-bdan iɣeblan. Tura newwi-awen-d sin inagiyen, yiwen yettidir di l'Ukraine, d aqbayli, maca si lbumbat-nni yerwel s tkeṛṛust-is almi yewweḍ ɣer Fransa, atan tura di Fransa, ma d wayeḍ yettidir di tlisa n l'Ukraine, di tmurt n Pologne, akka teẓram aṭas i yettruḥun ar dinna, ngullen ar la Pologne, ad d-ifk tanagit-ines. U daɣen nesɛa inebgiyen nniḍen, wis tlata, d aɛeggal n TQ5, tuɣem yid-s anumi, d Racid Cerfi, uma iniɣ tazwara, azul fell-ak a Racid. Azul fell-ak a Racid, azul i yimferǧen n TQ5, azul i yinebgiwen-nneɣ, Yanis d Smaɛil. Ad s-iniɣ Yanis Xales, i yettidiren di l'Ukraine, tura atan di France i yella, ad s-iniɣ azul fell-ak a Yanis. Azul fell-awen, azul fell-awen akk i wid i ad d-ittmennilen, ad d-ittwalin, ad d-ittabaɛen akk si merra i le monde entier ad d-ittwali, ad d-iḥessisen, voilà. Tanemmirt a Yanis. Akka, Arǧu ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Yanis, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Yanis, ad nebgi wis kraḍ, d Smaɛil Baca, i yettidiren di tmurt n la Pologne, wa iniɣ azul fell-ak a Smaɛil. Azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ azul i TQ5, azul i yimsebliden d temseblidin akk ad aɣ-d-ittwalin tura deg TQ5, azul fell-awen. Qbel ad nebdu, ad s-fkeɣ awal i Racid ad d-yessefhem amek akka netta ixedmen contact akked Xales Yanis, i d-irewlen si l'Ukraine ar Fransa, tqubleḍ-t-id dinna a Racid, ur yufan ad d-teḥkuḍ akka fell-as, kif tewzel. Acu d-iwwin Yanis, qbel ad s-fkeɣ ameslay, ad d-yefk ttfaṣil. Racid. Akka, Yanis, iḥka-yi-d mmi fell-as, axaṭer Yanis d tafamilt i iqerben, taddart Leflay, bien sûr, d mmi-s umeddakel-iw, akken i d-nettwarebba lwaḥid. Nekk ur t-ssineɣ ara, ǧǧiɣ-t d amecṭuḥ akk-ya, ur cfiɣ ara fell-as, mais yufa lkunṭakt-inu di Facebook, isawel-iyi-d, yenna-d aql-in di Lpari, nekk ɛelmeɣ yakan iruḥ-d si l'Ukraine, yenna-d leḥqeɣ-d, yenna-d uḥwaǧeɣ les adresses, les associations, anida, axaṭer Yanis, c'est un étudiant di tmurt n l'Ukraine, ṣafi 3 snin aya. Donc, imi d-iḍra, yeɛni, isla i lbumbat, tekker lgira dinna, iṭṭef-d abrid-is, iṭṭef-d takeṛṛust-is, iruḥ-d si Kiev, ilmi i d Paris, anida i yesɛedda 3 yyam d nnefs, dik ilḥeq-d imi d tamurt n Fransa. Imi d-ilḥeq ar tmurt n Fransa, ur yessin ara tamurt. Donc, lkunṭakt kan i yesɛa d lkunṭakt-inu, xaṭer qedceɣ deg les associations humanitaires, anida ssneɣ, yeɛni, les adresses, anida i orientin wigad i d-ileḥqen, i d-ikecmen ar tmurt n Fransa, ama d l'orientation, ama d l'hébergement, ama d ayen nniḍen. Yanis, donc, oui. Wala ɣur-k a Racid. Tanemmirt-ik a Racid, Yanis ad d-yefk ugar ɣef annect-agi, ur k-iniɣ tajmilt-ik meqqret a Racid, d keččini yezgan txeddmeḍ akken i meqqar di l'associatif, di social, tezgiḍ tettɛawaneḍ ama d liḥraga, ama d wigad yettruḥun Iqbayliyen si yal tama, ma ttruḥun ɣer Fransa tettqabaleḍ-ten, ččaki amezruy ad yecfu fell-ak. Tuɣa ad d-uɣaleɣ ay ama d Yanis. A Yanis, amek i teǧǧiḍ liḥala di Kiev? Acu k-yeǧǧan truḥeḍ ar Fransa? Voilà, akka, lliɣ qqareɣ i Kiev, ṣafi 3 snin aya, après, akka nesla ad tekker lgira, tma ur nwala en 2022 teṣra ngar l'Ukraine, l'Europe de l'Est. Akka, on n'a pas imaginé une guerre, mais bon, ilḥeq-d wass-nni, lliɣ gneɣ akka deg uxxam, ɣef 5 n ṣṣbeḥ ṭṭerḍeq lbumba tamenzut dinna deg Kiev, les bases militaires. Yekker-d umeddakel-iw, aha, akka, akka, nruḥ, atan tekker, voilà, nesker ṭumubil, après lɣaci akk ita ireggel, l'embranchement de la capitale, ur d-neffiɣ ara, après 2 heures de la capitale, avec une circulation, ṣṣeḥ tbuci, anda d-terreḍ l'essence, c'est, ččurent akkit, kullec, la chaîne, lɣaci ireggel, tibalizin, l'alerte de, tecɛel l'alerte. Tma ad rewlen lɣaci, tma leḥqen-d lgira, dayen, nekki, tma lliɣ en état de choc. Jamais ɛaceɣ-d annect-nni, jamais tma walaɣ liḥala-nni, lɣaci ireggel, liɣat, nteddu, ttma nruḥ-d, yeɛni, akka, neṭṭef-d deg ubrid, imi d les frontières la Pologne, neṭṭef-d 3 ayyam u nneṣ au volant, ur negin ara, aman, ttma, amɛic ur d-newwi ara yid-neɣ, l'essence deg ubrid ur nɣeffel ara, sinon qqim deg ubrid, plus la circulation, les frontières, ttma tebbuci-tt, ḥwal lɣaci, regglen akkit. En plus, deg ubrid daɣen, ttma nteddu kan, nwala amkan tbombardin, ttma amkan-nni, ddexxan, ayennat, lbumbat, ttɛeddin les missiles, widak-nni, les MiG, plus les chars deg ubrid, mugrat, plus de 100, même j'ai les vidéos, ṣṣura, donc les chars, akkit. Aql-aɣ ndemmer nkiti. Bombat, ɣac ulac. Yefka-yi-d plus 17 minutes, sma rapide, plus rapide. Ruḥ, essaye. Bda t-id-ṣeɛṣɛen akka tura, ad d-teg leɣlaḍ. Ɛfes, ɛfes. Bda kan mliḥ ɣur-k. Ɛfes, ɛfes, Bon. Machiniste. Ttwali ɣur-s. Atan a xal. Baba. Akka ixeddem lvidyu. Tura tettban ttwan. Ya licara-agi. Licara-agi. Baba. Sderwec-it Putin-agi. Aql-aɣ dagi qrib Renat, s-qqaren akkenni. Qrib, anda akken i tteddu tagi? Ay, tedda la story daɣen. Ah, waxat. Vidéo souvenir, souvenir. Taɛ Mḥemmed dagi. Ah, nettbin mara, mais non. Aql-aɣ dagi. La misère. Aql-aɣ la misère. Lgirra. Aql-aɣ sagi, acḥal la date? 24 février 2022. Voilà, lḥeq-d, asmi d-leḥqeɣ la Pologne, dinna ça va, akka récupérer cwiya. C'est vraiment, ar tura mazal ɣer akk dinna, ayen akka tura dinna, ttma lgirra, mazal ur yumin ara, ttma. Lḥemdullah, isellek-aɣ-d Rebbi, aql-aɣ nelḥeq-d ar Paris, ncallah, atan nettḥewwis deg les associations, ɛawnen, ta Racid, daɣen, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, yessken-d akk, yettmorienti, je veux pas lâcher mes études, nekk bɣiɣ ad kemmleɣ les études-inu, d annect-i i nessaram. Voilà. Tanemmirt-ik a Yanis, ad nuɣal ɣur-k s ttfaṣil, amek akka i d-tɛeddaḍ, parce que mačči d ayen isehlen, ad truḥeḍ si l'Ukraine, ad tɛeddiḍ si la Pologne, si l'Allemagne, ar Fransa, mačči d ayen isehlen, donc ad nuɣal ɣur-k s ttfaṣil. Tura, ad nefk ameslay i unebgi wis kraḍ-nneɣ, d Smaɛil. Smaɛil yettidir di la Pologne. A wi yufan, Smaɛil, keččini, acu i, aṭas n Yiqbayliyen i yettruḥun ar la Pologne, aṭas i, mačči ḥaca Leqbayel, tous les réfugiés, la plupart, ttruḥun-d ar la Pologne, amek akka i tqubel la Pologne taswiɛt-nni dinna, ma yella win i tessneḍ akka, tesliḍ? D akken nettwali d akken les étudiants-nneɣ yettilin soit di Kiev, yettilin di Kiev neɣ deg temdint n Odessa, d akken timdinin timeqqranin yellan deg l'Ukraine. Suite à ṭṭrad-agi yellan akkagi, tarewla-nsen, leḥdad amezwaru ad d-afen d tilisa n la Pologne. Regglen-d akk ar tama ufella, leḥdad amezwaru, leḥdad n la Pologne, d nettat i sen-d-ileddin tiggura d akken ad kecmen ar tmurt n la Pologne. Beṣṣeḥ yuɛer lḥal asma yella akka ṭṭrad di tmurt, tarewla, yeqwa lhiraǧ asma ttazzalen akk lɛibad ad ffɣen, yeqwa lhiraǧ dinna di tlisa n la Pologne. Imezwura, tamurt tamezwarut i ad kecmen ɣur-s d la Pologne, d akken ẓriɣ belli iserdasen d iɣallen n laman n tlisa n la Pologne mmugren-ten akken iwata lḥal. Mmugren-ten akken iwata lḥal, ɛelmeɣ d akken iseḍ-aɣ-d lexbarat d akken ur ttaǧǧan ara ilemẓiyen d yergazen gar 18 yakk d 60 sna, imezdaɣ n l'Ukraine ad ffɣen, d acu tiwaculin-nsen am arrac imecṭaḥ am tulawin ttaǧǧan-ten tteffɣen. d akken d-nniɣ tamurt n la Pologne tmuger-iten akken iwata lḥal, tefka-yasen amkan les réfugiés dinna deg les frontières, soit lǧiha n les frontières, lǧiha n la Slovaquie, neɣ lǧiha n Zakopane, ɣer la wilaya, am akka d-nini, Podkarpacie n la Pologne. Après, sina ad d-kecmen ɣer tmurt n la wilaya n Małopolska bac ad ffɣen ɣer Lalman. Ar tamin akkin, lǧiha n Wrocław, Poznań, d akken ad ffɣen ɣer Lalman. Aṭas ilemẓiyen n tmurt n Leqbayel, tmurt tazzayrit, d akken kemmlen abrid-nsen soit Lalman, soit Fransa. Llan wigad ar tura mazal ur d-ffiɣen ara. D akken ttawḍen-aɣ-d kra lexbarat, d akken ttaǧǧan kan les Ukrainiens ad kecmen. Gma-tneɣ Yanis yewwi-aɣ-d lexbar iṣeḥḥan d akken mi d-yekcem, i d-yekcem s tlisa, ini-ak juste sniɣ apaspuṛ-ik, d akken mačči d l'Ukrainien ad k-ǧǧen ad tkecmem. Ar daxel l'Ukraine ur ttaǧǧan ara medden ad kecmen, c'est automatiquement, ttaǧǧan-ten kan ad ffɣen. Ncallah nessaram deg Leqbayel-nneɣ akk widak yellan ad d-mlilen ar la frontière, neɣ amek ad d-nini tilisa, atan nniɣ la Pologne ttmagaren-ten s talwit, s lehna, ttaken-asen-d aɣrum, ttaken-asen-d lmakla, ttaken-asen-d les couvertes, akka ad d-nini ẓwari, ayen ad ɣummen iman-nsen ɣef usemmiḍ. Lexbarat pour le moment d aɣ-d-ittawḍen akka. Tanemmirt ɣef ttfaṣil-agi i d-tefkiḍ akka, Smaɛil. Ad farṣeɣ tagnit akken ad s-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i tuddsa taqbaylit Azaruj, i ixedmen aqeddic igerrzen mliḥ, mliḥ, d akken di la Pologne, thegga-d akk ttawilat, les hôtels, isensa, anda akka ad zemren ad nsen Iqbayliyen dinna, u Azaruj, yiwet tuddsa anda yettekka di tazwara-s, akka Racid Cerfi, u Racid Cerfi, akka i t-id-nniɣ tazwara, d win ixeddmen aṭas, aṭas, ilmend yakk ayen yucadden l'humanitaire, ar talsa. Racid, keččini, donc, kiki, Yanis, donc, d anelmad, yusa-d ɣer Fransa, iḍmeɛ ad ikemmel taɣuri-ines, ahat ad tgeḍ tiɣri i yal le mouvement associatif i yellan dinna, i wakken ad t-ɛiwnen, ad ɛawnen daɣen i wigad i yellan am netta, neɣ akka, Racid? Akka, d ayen illan, a Racid, Yanis, d wis tlata i d-issawlen, wigad les étudiants i d-ileḥqen si l'Ukraine, d wis tlata, anida imeddukal-nneɣ, axaṭer à travers les réseaux sociaux, ssnen-aɣ lɣaci belli nqeddec deg tudsiwin n l'humanitaire, donc belli ad sen-nefk les bonnes orientations, anida yal yiwen, ama d leqdic, d axeddim, ama d taɣuri, d l'orientation, amek ara yenskri à l'université française, xaṭer Yanis ibɣa mliḥ ad ikemmel taɣuri-ines, d win iḥemmlen leqraya, d win iḥemmlen le savoir. Donc, nniɣ-as kkes aɣilif, nefka-yas cwiya lǧehd, nefka-yas-d, neqqim ar tayet-is, belli ad ikemmel, ad ittu lbumbat-nni, ad ittu ayen i d-iǧǧa, xaṭer c'est un choc. Netta iswi-ines, c'est de continuer ses études, ad yessefreḥ imawlan-is, ad yessefreḥ la famille-ines. Nekkni nxeddem, nqeddec ayen imi nezmer, ayen i nesɛa les informations neɣ les orientations, ad ten-nmudd belli ad ilin dans des bonnes conditions waytmaten-nneɣ. Tanemmirt-ik a Racid, ad d-uɣaleɣ ɣer Yanis. Yanis, keččini, efk-ak twenza-k neɣ zzher-ik, tesɛiḍ takeṛṛust i k-iǧǧan teffɣeḍ si l'Ukraine, truḥeḍ alamma d Paris, tɛeddaḍ si Pologne, si l'Allemagne. Donc, kečči, Iqbayliyen, est-ce que tesɛiḍ imeddukal nniḍen Iqbayliyen ur sɛin ara ttawilat-agi, amek i xedmen? Est-ce que ṭṭfen le train, neɣ ruḥen à pied, neɣ fkan-aɣ-d akkaki, ma yella win i tesliḍ neɣ tesliḍ fell-asen? Akka, kul wa win yesɛan takeṛṛust, ma yewwi-d ayen yezmer, leḥbab-is, llan widak akka tura ssneɣ yiwen, tma takeṛṛust-is teqqim en panne, ttawaleɣ yid-s ur d-iruḥ ara, tma iḥṣel dinna, llan widak iḥeṣlen, même llan widak am yiwen yettu, iruḥ-d imi di frontière, yettu apaspuṛ-is, atan déclarin-t-id ixdem l'accident, yeqqel ad irécupérer apaspuṛ-is imi d Kiev, tma 500 kilomètres. Ixdem l'accident deg ubrid, ddeq la panique, ddeq, llan widak i d-iruḥen deg ubrid, pour l'instant, tma ur d-iban ara akka ḥedd, mais mazal widak iḥeṣlen i l'Ukraine, tma. Ah, d'accord. Mais azgen ameqqran, Leqbayel akked les Algériens, tmura nnayeḍ, ffɣen-d akk presque. Mais mazal ad d-ffɣen lɣaci, mazal. Yanis, akka i d-yenna Smaɛil, acu i k-yeǧǧan ahat keččini tkemmleḍ abrid-ik ɣer Fransa, waqila imi la Pologne ur tqebbel ara wigad ur nelli ara di l'Ukraine, Acki, yukkan ahat qeblen-k, dinna ad teqqimeḍ, neɣ akka? Eh, tura la Pologne, nekk ur sɛiɣ ara l'idée la Pologne, Fransa i nessen, d tamurt n les droits, d tamurt i yesserḥiben s lecɣal-agi. Tma nruḥ-d direct, nesteɛfa deg Lalman, nekka-d la Pologne, nɛedda-d, nɛedda mi Lalman nesteɛfa, sin nekka-d la Belgique, nruḥ-d ar Fransa. Voilà, c'est A Yanis, ttawilat, axaṭer mačči d ayen isehlen, ilaq ad txellṣeḍ l'essence à chaque fois, donc ttawilat tesɛiḍ-ten, tavoiture, takeṛṛust-ik tewwi-k-id arma d Fransa, war aɣbel, akka? Takeṛṛust-iw la tsellek-iyi-d, malgré akken sɛiɣ petite panne, mais lḥemdullah, ddɛawi lwaldin, ddɛawi lxir akk i nufa deg ubrid. Ɣas akken deg rebɛa yid-neɣ, nečča l'essence kada u kada, ur nesɛi akk i tma, nemɛawen gar-aneɣ, cṭuḥ lmakla, cṭuḥ akka waman, cṭuḥ lgazuz, cṭuḥ lgufrit i d-neṭṭef abrid waḥed 4 yyam, iḍes ur negin ara. Akka, mi nsellek-itt-id, lḥemdullah, nelḥeq-d imi d Fransa. Deg wacḥal yid-wen? Tura, deg wacḥal yid-wen deg tkeṛṛust a Yanis? Deg wacḥal yid-wen? Nella deg rebɛa yid-neɣ, sin, nekki d yiwen n Tifra, n Sidi Ɛic, d ameddakel-iw, sin daɣ Tizi Wezzu, daɣen d Leqbayel, yiwen n Makuda, yiwen n Tigzirt, ma ssneɣ-ten dinna, nettɛic akken waḥid deg l'appartement, ma nemyussan acḥal aya, ma akken kan, parce que malgré zemreɣ ad d-rnuɣ yiwen wis xemsa, mais j'ai pas le temps ad nruḥ ad d-awiɣ, parce que la circulation, l'embouchement, ma wid i k-yellan qerben zdat, ndukkel-d, ma deg rebɛa yid-neɣ nruḥ-d, d annect-aya. Après, llan widak. Oui, kemmel, kemmel, kemmel a Yanis, kemmel. Llan widak. I widak iḥeṣlen, tma ḥeṣlen akka, wa iṭal-d win yesɛan takeṛṛust, iruḥ-d yis, wa yesɛa snat tkeryas, yefka-yas takeṛṛust i umeddakel-is, neɣ yessen-it. Après, llan kra ruḥen-d tma s tmacint, imi d Lvov, les frontières entre la Pologne. Sinna, tma kecmen-d à pied. Widak i d-ikecmen à pied. Après, c'est premier jour, ur ǧǧan ara widak ad d-ikecmen à pied. Ilaq un véhicule. Mais ur tesɛiḍ ara un véhicule, tu peux pas sortir deg les frontières. Ilaq ad tedduḍ deg véhicule, ad teffɣeḍ s véhicule. Après, cwiya, cwiya, ad d-teqqel lɣaci, circulation, ttruḥun-d à pied. À pied, même les Ukrainiens, arrac imecṭaḥ, les étrangers, mais akka. Mais ǧǧan-ten ffɣen-d. Terḥeb-iten-id bien la Pologne, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ssufɣen-ten-id, fkan-asen-d ččan, seqmen-ten-id bien. Tanemmirt-nsen. Tanemmirt a Yanis, ad d-uɣaleɣ ɣur-k ahat, iseqsiyen ineggura. Yanis yedder-d tamdint n Lvov. Twalam-d tadwilt i d-xedmeɣ i uneɣmas-nni apuluni Michel, i d-ixedmen adlis ɣef Żewótko Stéphane, asleɣmay n JSK i yeqqimen 11 iseggasen, ilul di Lvov, justement, din i ilul, acku Lvov, akka i t-id-fehmeɣ, di 54, di 45 tella seddaw la Pologne, maca mi bḍan timura yakk, tṣaḥ-as-d kan i l'Ukraine. Donc, ihi, d tin i iqerben aṭas, aṭas ar la Pologne, at tlisa. Neɣ akka, a Smaɛil, ur ɣelṭeɣ ara? Exactement, akka i yella lḥal. Tamdint n Lvov tella d tamdint tapulunit, tabeɛ leḥkem apuluni, après tuɣal leḥkem ukrani. D'accord. Tamdint n Lvov. D'ailleurs, yella le club sportif FC Lvov ar tura, qqaren-as Ipuluniyen, yetturar deg l'Ukraine. Qqaren-as Ipuluniyen, zik yella nneɣ, tura yuɣal tamdint n l'Ukraine. La Pologne, donc, tewwi-d aṭas n kika tlisa-ines, wigad i d-irulen si l'Ukraine. Maca wissen ma tella afus n lemɛawna, kiki, tout ce qui est logistique, ladɣa si l'ONU. L'ONU, est-ce que le Haut Commissariat de réfugiés, est-ce que yettɛawan neɣ ala? Ɣef tmuɣli-k. D akken nettwali, d akken nwala, nesla, d akken nwala daɣen s timmad-nneɣ dinna deg les frontières, tella la Croix-Rouge, tella la Croix-Rouge, llan iserdasen iɣallen laman, tlisa n la Pologne, umi qqaren Straż Graniczna, llan dinna, mmugren les réfugiés-agi d-ikecmen akkagi, même iserdasen, d akken neẓra d akken iserdasen, iɣallen, iserdasen n tmurt la Pologne, ruḥen daɣen les frontières, mmugren-ten, d akken neẓra, fkan-asen lmakla, fkan-asen akk ayen iwata lḥal. Llan les réfugiés d wigad yesɛan, les Ukrainiens, widak yesɛan tiwaculin-nsen deg tmurt n la Pologne, qqimen deg tmurt n la Pologne. Llan les réfugiés nniḍen bḥal Yanis, sɛan tiwaculin-nsen, am akken d-nenni, deg Lalman, deg Fransa, deg Bruxelles, deg Amsterdam, neɣ deg la Hollande, ruḥen daɣen ar twaculin-nsen ar tmura nniḍen. d akken kecmen le territoire n l'Union européenne, anda ulac tilisa, démarrin direct almi wwḍen ɣer wemkan. D akken ad nini afus n lemɛawna, la communauté n Leqbayel dagi ɣur-neɣ ur teqwi ara aṭas, ulac s waṭas n Leqbayel, mi d akken les contacts-nneɣ xeddmen akk win umi zemren, neɣ Aqbayli d aɣ-d-contactin, nettorienti-t, nettwehhi-yas, neɣ nettadded yid-s, alamma yufa abrid d akken ad ikemmel ar twacult-is neɣ ar wigad ad iruḥ. Tiɣri ad ssiwḍeɣ am teqcicin, aṭas n teqcicin i nesla d akken llant deg tmurt n Lukran, weḥlent deg tmurt n Lukran, d tiḥdayin, tiqbayliyin, tizdayriyin, d akken l'ambassade n Lezzayer, d akken nesla, tenna-d, tekteb-d un décret, tenna-yak widak i d-ikecmen ɣer tmurt n la Pologne, merḥba yes-wen ɣer Varsovie. Wagi mačči d wagi i d aɣbel. D aɣbel amek tiḥdayin-agi neɣ arrac-agi mazal-iten weḥlen dinna, amek ara d-ffɣen? Tura mi d-ffɣen, wwḍen-d ar tmurt n la Pologne, abrid-nsen iban, yeshel. Swa ad ikemmel ɣer Fransa, swa ad iqqim, yeffeɣ-d deg tmurt n ṭṭrad. Mi aɣbel amek ad d-iffeɣ ssinna. Lexbarat i d aɣ-d-iwwḍen d akken mazal tiḥdayin, arrac, mazal-iten deg Lukran ar tura ur d-ffiɣen ara. Am akken d-nenna Yanis tura, c'est un petit exemple, yenna-ak d akken mazal yiwen wul-is dinna, yeṭṭef apaspuṛ-is atan din. Wah Rebbi, neẓra aṭas, aṭas i tesdawit ilin, wigad iqqaren deg tesdawit dinna deg Kiev neɣ Odessa, ya hakka a Yanis, Odessa, deg temdint n Odessa. Voilà, aṭas i yellan Odessa. Dinna qqaren. Ḥawla i yellan akk. Llan aṭas i tesdawit. Ḥawla les Algériens. Ḥawla les Algériens yellan deg tmurt n Lukran. Wallah, atni weḥlen actuellement tura dinna. Mɛa ddḥis-agi akk yellan akka di la frontière, balak Yanis yezwar-d gar imezwura i d-yeffɣen s lɛejlan. Mi wigad d-yugaren tura mazal-iten, teḥṛes cwiya. Teẓmek dinna deg umkan, teẓmek cwiya deg tlisa. Parce que iɣallen n laman n la Pologne ur ttaǧǧan ara kan menwala ad iɛeddi. Ur ttaǧǧan ara menwala ad iɛeddi. Ur nefhim ara, ahat nutni ugaden balak les infiltrations, neɣ d acu i ugaden, nutni d lḥeqq-nsen, d tamurt-nsen, ad ḥarben fell-as daɣen ula d nutni. Très bien. Tanemmirt a Smaɛil. Ad d-uɣaleɣ tura Racid, i tlata yid-wen, tamuɣli taneggarut neɣ iseqsiyen ineggura kan, d acu-ten kan, d acu i tzemrem ad t-id-ternum ma yella win i ken-seqsaɣ fell-asen, ahat tesɛam tiɣri ad tt-id-tinim, ad zwireɣ si Racid Cerfi. Tanemmirt-ik, Racid, tanemmirt i TQ5 i d-ifkan l'occasion ad d-nemmeslay f temsalt, d ayen iqerriḥen mliḥ, ɛla xaṭer lgirra jamais tṣubi-d tarwiḥt. Nekkni, dans le monde associatif, aql-aɣ nger iɣallen, surtout les étudiants, sɛan ara ttawilat, yal l'étudiant n rebɛa tɣemmar n ddunit, ɛla xaṭer tamurt n Lukran d tamurt n les étudiants, surtout Kiev, anida llan Ifriqiyen, anida llan Izzayriyen, anida llan wigad nniḍen n tmura nniḍen, nesɛa-ten dayini, tamurt n Fransa leḥqen-d isallen n lḥukuma tafransist, anida i d-nnan yal yiwen i d-ikecmen deg tmurt n Lukran, ilaq afus n lemɛawna, atan ad kumasin xedmen ttawilat i wakken ad ttmagren, ad ilin i leḥmu, ur ttilin ara deg berra, xaṭer mazal tesmeḍ lḥal, ad ilin ad ččen, ad swen gratuitement, anida la Croix-Rouge, toutes les associations, yeɛni, gren-d tiɣri. En même temps, il y a eu des appels aux dons, aṭas ttawilat i d-jemɛen. Nekkni, ayen i nezmer ad nexdem, win i ɣ-d-isawlen, ad nerfed, ad nerr i l'appel yimdukal-nneɣ, yal umkan n ddunit, lɛebd, nekkni aql-aɣ dans l'humanitaire, ulac la différence entre wa neɣ wa neɣ wa, nqeddec kan dans l'humanitaire. En même temps, ad sen-iniɣ ansuf yes-wen, imdukal-nneɣ, Yanis, ala, ssarameɣ ad ikkes akk ayen i yellan akken deg-s, xaṭer mazal le choc-nni, mazal le stress-nni. Ur ttugad ara, aytmaten-ik da yellan, ayen imi nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem bla lemziyat-nneɣ. Tanemmirt Ismaɛil i d-yusan, i ɣ-d-isawalen deg la Pologne. Tanemmirt i TQ5, Racid, ar tedwilt nniḍen. Tanemmirt-ik a Racid, ki d-tenniḍ a Racid, Yanis ad s-ikkes lcuk, ad yuɣal ad iɣer, akka i d-tenniḍ, Iqbayliyen ttḥemmilen taɣuri, ttḥemmilen tussna, d acu i nessaram ahat ad t-ɛiwnen i wakken ad ireṣṣi iman-is di Paris, i wakken ad ikemmel taɣuri-ines. Awal-ik aneggaru, Yanis? Voilà, awal-iw aneggaru, ncallah ad tefru lgirra-yi, ɣas akken mačči d tamurt-iw, mais ɛaceɣ di l'Ukraine, tma ccɣel taddart-iw, taddart-iw tis snat. Ncallah tura ad nkemmel leqraya-nneɣ, ad naf abrid, lemɛawna dayi, afus lemɛawna, ad nkemmel leqraya pour continuer notre rêve, ad nessefreḥ tawacult, ad nessefreḥ axxam-nneɣ, nekkiti-d Lezzayer, ad nɣer bac ad nerfed niveau lɛali, ad nessefreḥ taddart, ad nessefreḥ imawlan. Annect-a, nessaram aca lxir, tanemmirt-nwen daɣ kunwi. Imi ɣ-d-teslam, imi ɣ-d-tefkam afus, imi ɣ-d-tefkam awal, d ayen lɛali, ncallah, ḥaca lxir, ncallah ar zdat. Tanemmirt-ik a Yanis. Tanemmirt i Racid, tanemmirt i Smaɛil, tanemmirt i uqcic i yellan akka la Pologne. Même nekki akka tura, ma ayen zemreɣ daɣ widak i d-issawalen daɣen, parce que ssawalen-iyi-d daɣen nekki, ayen zemreɣ daɣen ad t-ɛawneɣ, ɛawneɣ Leqbayel i ssneɣ si l'Ukraine, widak i d-ileḥqen même ar dayi. Voilà. Tanemmirt-ik a Yanis. Tanemmirt-ik. Ad d-uɣaleɣ tura Smaɛil, tikkelt nniḍen ad t-id-smektiɣ, Smaɛil d mmi-s n Tezmalt. Smaɛil d mmi-s n Tezmalt, u daɣen d alɣuɣ wis sin, d yiwet n temzizzelt icudden ɣer tsenselkimt, l'informatique. Ad nuɣal ɣur-s ad nehder fell-as s ttfaṣil. Smaɛil, a wi yufan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. D acu ad d-iniɣ, ad d-nini awal n taggara, ṭṭrad d lḥaǧa qerriḥen, tettawi tirwiḥin n medden, tettawi wid ɛzizen, wid ɣlayen. Awah Rebbi, nekkni s wigad yettilin dagi deg la Pologne, neɣ Leqbayel, neɣ Izdayriyen s umata yettilin deg la Pologne, ad nefk afus lemɛawna i les jeunes-agi, i warrac-agi-nneɣ i d-yettawḍen akkagi, s tmes rɣan deg wulawen-nsen, yewɛer le choc-agi n lgirra, awah Rebbi ad ten-nmager, ad ten-norienter, ad asen-nwehhi iberdan. Ncallah nessaram-asen afud igerrzen à l'avenir-nsen, surtout, surtout d les étudiants, ruḥen-d bac ad ɣren, ad awin tamussni, ad awin tamussni, yuɛer l'étudiant, lmeḥna, lɣerba, ad s-ternu sufella lgirra. Akken yeqqar Dda Lḥusin Ayt Ḥmed, fell-as ad s-yeɛfu Rebbi, laẓ tingaẓ tiyita tummaẓ. Lḥaǧa iweɛren. Awah Rebbi, arrac-agi tura ad ten-nmager akken iwata lḥal, les associations anda llant akkit, ad sen-nefk afus lemɛawna, surtout les associations yellan deg la Pologne, neɣ deg Fransa, neɣ deg Lalman, anda ma rran warrac-agi, ad nefk, ad nerr tajmilt tameqqrant i Aẓaruj i ixeddmen ixeddim-is akken iwata lḥal. Tcebbeḥ-d udmawen-nneɣ, nekkni s Leqbayel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Racid, d keččini akk i d-ikriyin annect-agi, s yes-k i d-iban Aẓaruj. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt i TQ5 i d aɣ-d-fkan awal ass-agi. Justement, oui. Racid, oui, Racid. Bɣiɣ kan ad rreɣ tajmilt i imeddukal-iw Lazaruj, axaṭer lliɣ parmi les fondateurs n Lazaruj, ad sen-rreɣ tajmilt, Lazaruj, c'est ça, de l'humanitaire, d afus n lemɛawna, Lazaruj mačči kan d Iqbayliyen i tettɛawan, tettɛawan yal win ineṭṭren, yal win iɣlin, Lazaruj ad tt-id-rfed, nekk ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, s leqdic i txedmem, truḥem imi d la Pologne, truḥem imi d les frontières, belli ad d-tawim Iqbayliyen, les étudiants, ad wen-rreɣ tajmilt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen, u mazal leqdic ar zdat. Tanemmirt a Racid, u ad sɛeddiɣ sslam ameqqran i wat Weɣlis, i la vallée de la Soummam, i taddart Leflay, Yanis, ad k-walin taddart Leflay, imeddukal-ik d imawlan-ik, in-asen kan ur tqelliqet ara, aql-aɣ, aql-in gar waytmaten-iw, ala lxir ara yili. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt a Racid. Smaɛil, d kečč tudrem-d Azaruj, si tama-nneɣ, s-nerr tajmilt meqqret i tuddsa-yaki, akka tettwalim, xedmen-d yiwet taxriṭ, kul GoFundMe, izmer ad tefkem iṣurdiyen i wakken, axaṭer ma tefkam i GoFundMe Azaruj, idrimen-nwen ad ruḥen i wakken ad ɛiwnen yakk yal yiwen iḥwaǧen lemɛawna di tlisa, di tmurt n la Pologne, i d-yerwlen si l'Ukraine. Ihi, sya nemlil d inebgawen nniḍen, d isental nniḍen icudden ladɣa wayen akka iḍerrun di l'Ukraine, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.